Wah, banyak banget. Wow. Yuk. Wow. Hai teman-teman, kembali lagi di channel Keluarga Magic. Teman-teman, hari ini kita udah punya nih namanya konektor pen dari Faber-Castell. Kita mau pakai 50 warna spidol dari konektor pen Faber-Castell. Yeay! Apa ini, Kila? Ini mainan, Ma. Mainan? Iya. Oh, jadi menurut Kila ini mainan. Kila belum tahu ini apa nih, teman-teman. Yuk, kita coba buka yuk. Enggak. Warna-warni. Apa ya ini ya? Oh, spidolnya jatuh. Ayo kita jejer-jejer yuk. Apa ini ya? Apa nih? Kita dapat yang jelas ada konektor pen warna-warni. Wow, banyak sekali ya warnanya ya. Ini kita belinya yang 50 warna, teman-teman. Nah, Wow. Terus di dalamnya ada konektornya. apa nih? Terus ada lagi kita dapat konektor pen collection helikopter. Belum tahu sih untuk apa. Nanti kita coba ya. Terus Apa nih, Ma? ini adalah tunggu dulu lah. Terus kita dapat juga petunjuknya nih. Terus ada cara main konektor pennya juga. Wow, asik gila. Ini adalah spidol untuk gambar-gambar. Mau mulai gambar-gambar, Kila? Yuk kita ini dulu yuk. Lihatin teman-teman yuk, ada warna apa aja ya di dalam sini ya. Wah, banyak banget. Wow. Yuk. Wow. Nggak perlu lama-lama. Ayo kita coba main pakai konektor pen. Iya. Yuk, Ika, yuk. Ini tuh untuk gambar-gambar, teman-teman. Nah, kita coba yuk. Ma, yang ini, Ma. Yang ini, Ma. Yang Buka ini. ya. Wow. Pegangnya gimana? Mbak Ika ya. Boleh. Ayo coba gambar-gambar sini ya. Kita mau gambar apa? Mbak ini. Nggak ada kelihatan. Wow, wow, wow. Kan. Aku kira. Ika. Apa? Mama mau gambar kucing kayak gini ya. Mama mau bikin gambar kucing kayak gini, teman-teman. Yuk kita contoh yuk gambarnya yuk. Mama gambar kucing. Mbak, Hah? Gambar domba. Yuk, Mbak, ganti gambar domba. Gambar domba kayak gini, teman-teman. Dididididit. Ayo kita gambar domba. Ini gambar domba, teman-teman. Apa nih, Dek? Mbak.
domba. Dia kayak mbak. Oh ya. Nggak mau Yuk. lah. Ayo kita gambar domba yuk. Mbak, mama. Pegang Kila ya. Mbak, Oh iya yuk. mama. Ini dia domba Kila. Domba Kila. Mbak dia. Nah. Ma. Kila lagi asik nih teman-teman mau gambar-gambar. Nah katanya juga konektor pen ini selain bisa buat kita gambar-gambar, kita juga bisa buat mainan seperti kayak Kila bilang tadi. Nah kita coba yuk. Di sini di buku petunjuknya kita bisa bikin helikopter. Wow, Mama gambar helikopter dulu ya. Mama bikin helikopter dulu ya. Ini dia. Nanti kayak gini teman-teman jadinya. Lagi, mama. Yuk, kita bikin yuk. Ayo kita ikutin. Nah, ini dia teman-teman. Helikopter. Asik. Helikopter ya, ini bisa muter. Itu ya kan? Wah, bisa buat mainan teman-teman. Keren ya? Asik. Nah, seru kan teman-teman? Kita punya konektor pen, bisa buat gambar-gambar, dan juga bisa buat bikin mainan. Wih, tunjukin teman-teman Dede. Tunjukkan teman-teman. Ini Kila punya apa? Sini, kok sini. Kila punya apa ini namanya? Ya, Apa namanya? apa? Helikopter. Apa namanya? Ya. Helikopter. Kan. Iya, helikopter ya. Bagus. Kila udah keasikan nih teman-teman mainnya ya. Nah, hasil gambar Kila kayak gini nih. Bergambar. Wah, copot Kila. Kita tinggal masukin ini aja sayang. Cut. Nah, seru kan teman-teman? Kira-kira teman-teman mau pengen di review mainan apa lagi nih? Atau bahan untuk prakarya yang lain apa ya? Bisa teman-teman kasih ide kita juga ya. Nah, segitu dulu ya teman-teman main-main Kila kali ini. Kita hari ini sudah bermain menggunakan konektor pen dan juga gambar-gambar. Jangan lupa like dan subscribe di channel Keluarga Amazing untuk dapatkan ide aktivitas bersama keluarga lainnya. Teman-teman, sampai jumpa di video kita selanjutnya. Dadah. Dadahnya mana, Dek? Amazing Kila.